Teksti kustutamise jaoks on samasugused reeglid nagu täiesti tavalises tekstiredaktoris. See tähendab, et te peate kõigepealt aktiveerima siis selle koha täite, kus see tekst on, klõpsates sinna sisse. Ja kui kursor vilgub, kas siis sõna järel või sõna ees, siis vastavalt kasutate ka centeri kohal olevat backspace nuppu või kui teil kursor vilgub soovitud sõna, mida te tahate kustutada ees, siis võite kasutada klaviatuuri pealt delete klahvi. Ehk siis näete, kui kursor vilgub sõna impress ees, siis ma kasutan delete klahvi. Ja kui ma võtan selle sammu tagasi, kui mul näiteks siis oleks hoopis teksti kursor järel, siis ma kasutan enteri kohal olevat tavalist backspace klahvi. Ja ongi tekst kustutatud.